وسيلة إلى الأولياء المتقين والشهداء والصالحين والفقهاء والمفسرين والفقهاء والمحدثين، خصوصا إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ومن علمنا ولو حرفا واحدا، وأصولهم وفروعهم، إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا والمسلمين، بنية أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ويتغشاهم الجميع بالرحمة والمغفرة، وأن الله تعالى ينفعنا وأهل بيتنا وجميع ذرياتنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم ونفحاتهم وأمدادهم وألحاظهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وبنية أن الله تعالى يرزقنا وأهل بيتنا وجميع ذريتنا وجيراننا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح، ويرزقنا العلوم اللدنية والفهوم الثاقبة والذكاء والنجابة والأخلاق النبوية والأعمال الصالحة المرضية وحسن الخاتمة عند الموت. وبنية أن الله تعالى يرزقنا أرزاقا حسية ومعنوية، ظاهرية وباطنية، دنيوية وأخروية. على هذه النية وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون، وعلى كل ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, segala puji mari selalu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya, atas segala anugerahnya, atas segala karunia-Nya. Salawat dan salam juga harusnya selalu kita ucapkan, kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه طاهر مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، ومصباح الظلام، أبي القاسم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد العرب والعجم، نبي الحرمين، محبوب عند المشرقين والمغربين. Yang ulun muliakan para alim ulama, para habaib, yang ulun hormati para tokoh masyarakat, hadirin, Hadirat jamaah haul rahimakumullah. Tadi kita sudah membaca maulid, membaca cerita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang walaupun dibaca dengan bahasa Arab, insya Allah rohani kita paham apa yang dibaca itu, walaupun otak kita kada paham dan kita kada bisa bahasa Arab. Tapi kalau bahasa rohani, inya beda. Mudah-mudahan dengan berkah maulid kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kita yang hadir di sini, keluarga kita, anak-anak kita, zuriat kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian kita pulang membaca manakib. Cuman ulun mungkin kada baca kitab nih batarus. Karena inti dari manakib itu adalah kita bakisah. Jadi sebenarnya kita bakisahan. Mangisahakan tentang wali Allah. Kita baca manakib. Karena ini haulnya Abah Guru Sakumpul, maka kita bakisah tentang Abah Guru Sakumpul. Kenapa kita membaca manakib? Pertama, harapan kita mudah-mudahan dengan membaca manakib timbul mahabbah di hati kita kepada wali Allah. Mahabbah kita kepada wali Allah akan bersambut dengan mahabbah sidin ke kita. Cinta akan bertemu dengan cinta. Dengan berkah cinta itu, maka mudah-mudahan kita dapat nang ujar dalam hadis, "Al-mar'u ma'a man ahab." Riwayat lain, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Seseorang beserta dengan yang dicintainya. Mudahan kita dapat ma'iyah itu. Mudahan kita dapat kebersamaan itu dengan adanya cinta. Itu yang pertama kita harapkan. Yang kedua, kita berharap mudah-mudahan mendapatkan barokah. Nah, ini tambahan lagi. Karena arti barokah itu arti berkah lah. Bahasa Arabnya berkah, ujar kita menyambat berkat atau barokah. Ziyadatul khairil ilahi, tambahan kebaikan, tambahan lagi, bonusnya. Jangan kita, misalnya kita belanja 1.000, ada pulang dapat kita tambahan pulang bonusnya. Nah, itu barokah. Mudahan dengan membaca manakib itu kita dapat keberkahan, dapat barokah. Macam-macam barokah itu. Mudahan hajat kita dikabulkan Allah. Karena mungkin malam ini kita kan masing-masing nih ada beisian hajat. Kita masing-masing ada beisian cita-cita, ada beisian keinginan, ada beisian apa ya kalau bahasa Arab itu kan, selain pada hajat itu apa tuh? Nah, ada tujuan, ada maqasid. Nah, mudahan dengan berkah kita berkumpul pada malam hari ini dengan niat yang baik, kita memperingati haulnya seorang wali Allah karena adanya rasa cinta, kita kaina mendengari manakib sidin, mudahan itu semua dikabulkan Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Nang ketiga, mudah-mudahan kita mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah meneladani akhlak sidin, akhlak wali Allah tersebut. Nah, kaya apa kita nak meneladani amun kada tahu kisahnya? Ya lah, Pak. Ya lah, Bu. Di luar banyak ibu-ibu lah. Nah, kaya apa kita handak tahu, handak meneladani amun kita kada tahu kisahnya? Nah, makanya kita perlu membaca kisah-kisah para wali. Dan mudahan jangan malam ini aja. Mudahan jangan malam ini aja. Ulun ini orang Barabai, jadi bahasa ini bahasa Barabai. Artinya, kaina pian-pian bulik dari sini bisa aja pian dudukan di mana, bakisahan tentang Abah Guru. Karena inda zikril aulia tanzilur rahmat. Itu menurut para ulama, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan itu kalamnya ulama. Ketika kita bakisahan tentang para wali, Allah menurunkan rahmatnya. Jadi baik kadada salahnya, bahkan baik banar. Pian duduk-dudukan di mana? Bakisahan, bakisah tentang wali-wali daripada kita menyambati urang. Jadi dosa. Iyalah. Bu, ibu-ibu. Nah, kadada salahnya, Bu ai, punya takumpulan, bakisahan tentang wali-wali. Daripada menyambati kakawanan, ya, Bu. Nah, itu kan kita, aku tuh ini, jangan ai kisah berada ya Allah. Maka bila kita menyambati urang, Bu ai, bila kita menyambati urang lah, itu kena kita akan dibalas urang. Kita nih menyambati aib urang, akan dapat balasan urang menyambati aib kita jua. Jadi ulun ada pernah tabaca di kitab, ulun kada ingat judulnya. Ada satu kampung, orang tuh selalu mengisahkan di kampung tuh baik, orang kampung tuh baik barataan dikisahkan. Padahal biasa aja jua di kampung ini jua gawian macam-macam ai. Manusia ini kan kadada urang baumuran baik pula. Kadada urang satiap hari 24 jam baik kan, kecuali nabi-nabi, rasul-rasul. Cuma urang kada menyambat keburukan nang situ. Dicari urang apa rahasianya, sakalinya buhan kampung situ kada bisa mamandir kaburukan urang. Itu aja rahasianya sakalinya. Kada bisa mamandir kaburukan orang. Nah, jadi kita daripada mandir kaburukan orang, baik mengisahkan kebaikan orang. Apalagi kisah wali, urang jadi kisahkan lah. Nah, mudah-mudahan kita kisah, mudahan kita dapat barokah. Amin, amin ya rabbal alamin. Buhan pian ini pernah aja mungkin sawah barataan ziarahan lah. Pernah ziarah Sakumpul, alhamdulillah. Satu kali pian ziarah itu luar biasa. Dua kali bertambah luar biasa. Julusu sa'atan baina yaday waliyin min awliyaillahi ta'ala khairun laka min ibadatika hatta tanqati'al arda irban irban. Itu ulun ada pernah tabaca di kitab. Dan abah guru rancak misalkan dulu lah. Jadi jar abah guru, bahari, jar abah guru Sakumpul. Bahari ada urang tamimpi badapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu batakun, batakun, "Ya Rasulullah, apa amalan nang gasan ulun nang di zaman ini nih nang paling nyaman, paling mudah, paling baik nang di zaman ini?" Jadi ujar Nabi, ya tadi, ikam duduk, bahasa kitanya lah, di hadapan wali Allah. Oh, ada tuh, tadi dulu lah. Sekadar mamacah hintalu atau sekadar mamarah susu. Urang marah susu, orang Arab tuh kan marah minumannya kan susu kambing, susu onta. Saparahan itu kan satu kali anu aja, satumat banar lah, mungkin beberapa detik. Duduk saitu, itu lebih baik dari ibadah ikam sampai tapotong-potong badan ikam, artinya sampai mati. Satumat aja duduk di depan wali. Kenapa yo? Karena ketika pian, nah ini ulun menerjemahkan pulang lain. Makanya lah, kayak nang di mimpi hadis tadi, nang ujar Nabi dalam tadi, nah ulun menerjemahkan. Karena ketika kita duduk di hadapan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, para wali Allah itu kan selalu di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setrumnya selalu jalan. Setrumnya. Kita berada di situ, kita kada bakal hadir ke situ kecuali karena adanya cinta di hati kita. Kita duduk di hadapan sidin, kita datang dengan rasa cinta, kita duduk di hadapan sidin, terkoneksi, jar urang ini takontak. Takontak. Takontak lawan sidin, setrumnya dapat, lalu udah kayak ibarat listrik itu menyala. Nah, ini nyalanya itu nang penting. Nyalanya itu nang penting. Bagi kita orang awam, amun kita beribadah saurangan, mungkin kita bisa riya, ujub, sum'ah, takabur, macam-macam. Nah, bisa aja lah kita baca setrumnya ada jalan. Nah, di hadap, mun kita cinta kepada wali, itu setrumnya jalan. Nah, mudah-mudahan ulun yakin pian barataan ini kada mungkin hadir ke sini kalau di hati pian kada ada cinta kepada Abah Guru Sakumpul. Pasti karena cinta lawan sidin, ya. Cinta lo mau pian hadir, dudukan di majelis ini, mandangarakan, menantiakan. Belum jua lagi berapa menit sudah, ada jua lagi kita kisah manakibnya. Jadi jua kan manyamanakan guru nih. Itu pengantarnya dahulu lah, pengantarnya. Nah, Abah Guru Sakumpul, Bapak Ibu rahimakumullah, jamaah. Sidin lahir pada malam Rabu, 27 Muharram 1361 Hijriah. Kalaunya miladiahnya 11 Februari 1942. Itu kelahiran sidin. Sebelum Indonesia merdeka, ya lah, sebelum Indonesia merdeka. Indonesia merdeka tahun berapa? 19? Ya, apa aja berarti asli orang Indonesia. Amunnya kada ingat meraguakan Indonesia kadanya. Nah, sidin wafat 5 Rajab 1426 Hijriah. Nah, sidin wafat. Usia sidin 65 tahun. Nah, kita peringati nih haul sidin. Cuman kada harus, kada nang, kalau pang misalnya di luar ini kada boleh baca manakib, kada. Ini kita karena haul kita peringati. Di hari lain, hari-hari ini baca manakib baik banar. Kalau pang pian di rumah, apalagi mun pian ada bisi kitab ini lah, baca manakib. Takumpulan anak bini, baca. Seminggu sakali, sabulan sakali. Rancaki membaca bagus, akan menambah cinta pian kepada sidin. Lalu pulang, kita ni kan barataan, Bapak Ibu rahimakumullah, mendengar sudah. Amun ulun kisah karamat sidin, mungkin pian sudah rancak mendengar lah. Karamah-karamah sidin luar biasa. Keilmuan sidin luar biasa. Kita handak melihati orang tu alim kadanya, nang mudah ni lah. Mun kita kan kada kawa manilai karena kita kada bisi ilmu. Lihati murid-murid orang tu, bila muridnya alim-alim nang datang, orang alim hakun baguru, berarti orang tu alim banar. Nah, murid-murid abah ni kan nang di muka tu nang pian suah hadir bahari tu lah, tuan guru barataan tuh. Tuan guru barataan, alim-alim barataan nang di muka tu kan. Artinya sidin ni, ya, jar kita tuh maha guru, gurunya para guru. Nah, karamat sidin, kailmuan sidin, kawalian sidin pulang. Cuma kawalian ini tangalih pang mengisah. Kanapa tangalih? Nah, mengisahkan ini kada tahu jua, karena kada wali jua. Cuman ujar-ujar aja jua, Pak. Ujar aja jua kita ni kan. Cuma kita percaya. Kita percaya. Kepercayaan kita, keyakinan kita itu akan mendatangkan barokah. Karena ujar Allah kan ada dalam hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi." Aku berdasarkan sangka hambaku. Kita tuh, ini sidin, ajaran sidin jua bari rancak sidin menyampaikan di pengajian. Kita tuh biasanya menyangka orang wali. Orang yang kita sangka wali, kita anu wali. Kita ambil, niatakan ambil barokahnya. Walaupun orang tuh kada bujur wali, kita tetap dapat barokahnya. Barokah walinya itu nah. Jadi kada ada salahnya, Pak, ai, Bu. Nah, kita nih melihat orang, kalau pina inya wali. Nah, melihat si A pina kalau napa kah, baibadah. Jangan kita nih udah terbalik lah. Ampun maaf, ulun melihat orang baibadah, wah, pina gusti. Nah, melihat orang baibadah, melihat orang pula maksiat, wah, itu gawiannya maksiat terus. Kada ada nang bujurnya sadunia, kada ada nang bujurnya. Nang baibadah kada bujur di mata kita, nang maksiat kada bujur, mah kaya apa nang bujur? Kita pang nang paling bujur saurangan, kalau sama masuk surga saurangan. Nah, jangan kita kaya itu lah. Udah, jangan kita kaya itu. Aku lah biar masuk surga saurangan. Hah? Ada dah, saya mau ikut di surga, bapak tadi biar saurangan. Wah? Ada hakun kita, nah makanya kita baik sangka aja lawan urang nang kaya apa kah urang, nang kaya apa kah urang. Itu ajaran sidin. Nah, jadi kita ni selain baca manakib jua mengisahkan apa-apa nang pernah sidin ajarakan bahari. Apa-apa nang pernah sidin ajarakan bahari. Mudahan itu kalau kita pakai. Itu papatinnya, papatin dari ajaran sidin. Husnuzan, selalu berbaik sangka lawan orang. Ya, itu patikamannya. Amun pian belajar tentang sambahyang, mungkin banyak aja di lain. Yang lain banyak aja. Cuma kan kita kan kadang handak mencari apa nang patikamannya. Nah, di Abah Guru itu, di antara patikaman sidin adalah husnuzan. Sidin tu lawan urang kada bisa buruk sangka. Siapa aja. hanya manusianya. Datang wadah sidin pas sidin tadi. Dan mungkin rancaknya nangis. Ampun maaf, nang bubuhan nang pelajar gin datang kan. Bilang tetap dihormati sidin. Artis datang tetap dihormati sidin. Nang kaya apa orangnya datang tetap sidin husnuzan. Sidin bahari itu disambati urang, rancak ada sambati urang. Apalagi waktu nang ada zaman kontroversi apa, ada artis ya lah kontroversi. Karena urang banyak ulama-ulama lain anu nih, nang kada setuju. Nah, wajar aja jua kan kada sesuai dengan syariat gitu kan, wajar aja jua ulama lain kada setuju. Cuman Abah Guru sidin mengambil jalan yang berbeda. Nah, apa yang berbeda tadi? Orang mengecam apa segala macam, sidin diangkat sidin anak. Diangkat anak. Ah, gitu orang kenapa Abah Guru Sakumpul ni maka itu? Artis itu kenapa kada diangkat anak? Nah, jadi itu sidin, kita kan kada tahu perjalanan hidup orang. Inya aja, orang jadi artis kan sama saja bisa ya gini kena tuha. Kada payu lagi, kada lagi nang undang. Kada payu lagi, apa jadi artis? Kada nyanak bisa aja, kada marga. Ada nang marga ganti seorang. Ada juga marga kada payu. Nah, di saat inya kaya itu kan inya pasti bacacari. Adanya kita handak, nang apa yo aku ni sangu mati. Tuh, udah hidup bertahun-tahun kan, baramian aja segala macam. Parak mati, napa sangu mati? Nah, kita sangui jar sidin. Mulai wahini inya kan kaya, oh, bahari aku suah dapat guru anu, bahari suah dapat guru Maimun, ada memberi amalan, jadi cari. Ya, amalakannya, matinya dalam keadaan beramalan, dalam keadaan baik. Nah, gara-gara gitu. Coba mun kita jauhi, kita huali, ya lah. Sampai ke matinya kada ada ikutan. Kada ada ikutan. Nah, jadi cara sidin tuh kaya itu. Cara Abah Guru Sakumpul. Luar biasa kan kita ngalih mencari orang nang kaya itu akhlaknya. Ngalih. Di antara orang 1000, sajuta ngalih. Luar biasa. Sudahnya amun kita bakisah sedekah sidin. Di akhir apa nang sidin babagi itu kan banyak kan kisah-kisah nang sabulan itu miliaran rupiah habis sidin bagi-bagi. Jadi sidin tuh barian orang tuh nah, sidin sadakahan, barian orang. Sidin hidup dari hasil usaha sidin seorang. Kalau nang barian orang itu sidin sadakahan aja. Banyak orang membari, habisakan terus sidin sadakahan. Akhlak sidin. Kaya itu pang sidin lawan urang. Nah, mudahan kita nih kada apa kita mengisahkan ini, mudahan kita dapat barokahnya. Anak tatinggi lagi, mudahan kita kawa menuruti. Mudahan kita kawa menuruti. Jadi nang kaya apa? Nah, nang kaya apa kah urang? Itu di antara akhlak sidin. Nah, sidin pulang mencapai itu, Bapak Ibu rahimakumullah. Abah ini mencapai kawalian itu kada, ya kaya ibarat kita tuh, walaupun kawalian itu mulai dalam parut jua. Nah, mulai ibaratnya belum diciptakan sudah Allah tentukan siapa-siapa kena nang menjadi walinya sudah Allah tentukan. Tapi kisah hidup itu tetap ada. Ini ada depan gratisnya. Orang yang ditentuakan menjadi wali pasti jalan hidupnya jua sesuai jua ujiannya. Kenapa ya sesuai? Asyaddun nasi bala'an. Abah jua rancak melajari ini, sidin jua bari madahakan. Rancak bari guru-guru daerah. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, summal auliya, gitu kan? Summal amsal fal amsal. Yang paling banyak dapat bala musibah itu para nabi-nabi. Di bawahnya para wali-wali. Jadi semakin dekat seseorang kepada Allah, makin berat ujiannya, makin banyak bala nang diterima. Nah, jadi kita inilah, kita ini kan rancak dapat musibah, dapat ini. Ibaratnya kita ini kan datang baadu-adu lah, di situ ada wali ya, datang baadu-adu ada wali. Ini kita kada tahu. Padahal sidin banyak pada kita dapat bala musibah. Cuman akhlak orang wali pulang kan. Datang orang baadu-adu ulun guru, ini ulun ditinggalakan laki kawin ya, berapa dia meninggalkan ada kawin laki kawin tuh kan. Nya manggani saurang, manggani kita ngarannya, asalnya batapa saurangan kan jadi berdua, bapinggiran, manggani gitu nah. Cuma kita bahasa kita ini lain ya kalau ulun ini laki kalau begini pulang, anu guru aja. Mudah kaya dapat bala musibah banar. Kuring aja tuh. guru itu kadada nang menggunakan. Atau para, akhirnya para wali lah, senyum aja para wali, padahal sidin banyak pada kita dapat ujian. Nah, kita masambat bala itu jua, padahal kada bala ada. Ya lah, Bu. Kada bala itu kan nikmat sebujurnya. Bakurangnya lah, bakurang beban. Kada jua, jadi pian kada merasa jadi binian, jadi badulak. Coba pian jadi binian tahu tuh juanya. Ampun maaf lah, ulun begayaan. Nah, itu masih ajaran. Jadi, kita melihat di pengajian, pian masuk hadir ya lo. Kan sih lucu, ketawa. Nah, jadi sih pernah kejadian ini waktu sidin di rumah sakit. Waktu kita menulis guru daerah, berilah biografi Abah Guru. Nah, di antaranya kan kita minta data-data guru-guruan, termasuk Buya Guru Bawai. Nah, jadi sidin berkisah, ini kisahnya asalnya dari sidin. Sidin tuh bailang ke rumah sakit pada Abah Guru. Ya, Abah Guru di rumah sakit, sidin kan parak keluarga hubungan. Mailangi ke rumah sakit. Jadi di rumah sakit nih, Abah Guru menghibur nang datangnya aja, baru lucu aja sidin, bakisah lucu gitu nah, menghibur tatawaan, mailangi. Sampai guru anu, guru kita, Guru Bawai, anu, sidin apa, tauling, kita bahasa kitanya tuh kan, aturannya kami nang datang nang menghibur, kan urang garing diilangi, ini malah nang garing nang menghibur. Malah Abah Guru nang menghibur urang nang bailang, tatawa. Ada gitu dibuat, ditulis dalam biografi sidin kan, di antara saksinya sidin, nang kisah itu dari sidin. Hah? Ngaran urang wali lah. Jadi, apa aja dalam Al-Quran? Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, lahumul busyra. Sambungannya lah. Ketahuilah bahwa para wali-wali Allah, mereka tuh kadada dalam katakutanan. Khauf kadada. Khauf itu jangan bahasa kitanya, baik, baik. Khauf itu khawatir dengan yang akan datang. Kita ini kenapa rancak pusang? Kenapa rancak sedih? Kenapa rancak marung? Tahu biar marung? Lain tarung. Kenapa rancak marung? Dua saja sebabnya. Pertama, bisa memikirkan yang akan datang. Nang balum terjadi itu kita pikirakan. Nah, kayak apa abahnya nih bayar anu nih, bayar listrik nih bulan ini aja. Balum lagi sampai. Anu nih tagihannya sekolah anak bayaran pulang tanggal anu aja. Balum lagi sampainya udah kabut. Santai aja, Bang. Nah, itu khauf ngarannya. Kita khawatir. Nah, kayak itu kan diisi Allah Ta'ala. Udah aja abah ni rancak madahi bari Abah Guru. Ada aja kita ni ada diisi Allah Ta'ala. Lain usaha, lain nang itu. Kalau pang, nah, banjir pulang, kita randam pulang, banih kayak apa pulang, kita ni setahun pulang ada banihnya. Kita ada aja diisi Allah Ta'ala. Berdoa kita. Kada lewat sana, lewat lain rezeki. Bisa aja Allah Ta'ala memberi rezeki. Jalan mana kah, jalan mana kah? Ya. Banih kada baik kulihan, banih simpanan balarang harganya. Itu sama aja sebenarnya hasilnya. Mana pian akunnya? Nih pian habisi lah. Contoh, misalnya, pian basimpanan banih lah, 200 balik. 200 banih. Amun hasil panen baik, banih itu murah dijual. Hasil panen kada baik, banih itu larang. Hasilnya ditambahakan hasil panen lawan dijual banih usang nih, sama ha duitnya. Pian hakun nang mana? Hakun nang banih usang duitnya larang kah atau pian begawi kah? Wah, hakun begawi tapi larang. Hakun begawi tapi larang nih malah. Nah, artinya kita itu jangan lah, mudahan itu di antara ajaran sidin jua, dan itu akhlak para wali. Jangan khauf, jangan khawatir yang akan datang. Ada kekhawatiran berdoa. Ada pian takut dan ini sembahyang aja. Wala hum yahzanun. Mereka kada huzun. Huzun ini pulang sedih jua, tapi mikirakan sudah terjadi. Nah, nang sudah terjadi, sudah lalu. Ini gara-gara numpang semalam ya. Nah, gara-gara lewat sini lagi tacarumbuk ya. Nah, nah, sudah itu sudah bilang aja kita buliki. Kita kan mano, ampun maaf pang pula. Anak nih tarubuh, mbah tarubuh dimamai ya pulang. Ha, padahal dimamai itu kalau mau ibadah dimamai itu anak kita tarubuh itu baik apa ada? Hah? Anak kita nih anu Kasih tahu aja kan, bakas napa kata itu. Kita mamai, baiklah kasih tahu aja kita mamai itu. Kada baik, kada, jangan dibawa ke hutan boleh mamai. Oh, innalillah, ikam ini aja mudahan ikam ada untungnya. Coba ke hutan. Hati nyaman, pikiran lapang, anak insya Allah baik. Namanya bamamai abut ya, huzun, duka cita, mamikirakan nang sudah. Nah, jadi dua ya, khaub zaman. Jadi abah tu di antara ajaran sidin melajari walakas sa'atul lati anta fiha. Jadi sidin sama di kitab Hikam. Nah, ikam ada di mana haja tu jar sidin, itu pang nang kita wahini di sini, sini pang jangan memikirakan nang kita. Maksudnya contoh kali jangan sambahyang tuh, ruku jangan pikirakan iktidal. Iktidal jangan pikirakan sujud, iktidal, iktidal pang dipikirakan. Ada kita ruku, ada hanya nang iktidal lagi dipikirakan panjang. Sampai ke pahumaan, sampai ke lima, orang-orang dipikirakan. Ya nang anu tuh bisa nang apa? Nang bila inya nang ada kan kisah abut nih. Imam nih ragu-ragu, kurang kah labih kah? Ya kan labih kah, tadi aja kurang kah apa nih? Rakaat kurang imamnya aja. Malah ini kada tahunya nah apa aja. Ulun kada sampai jua lima. Rupanya angkat takbir itu kan mulai sudah. Bila nang bajua lima, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dapat duit sudah artinya kan. Sakalinya hayalan kada tuntung. Jadi hingga nang hanyar baputik salam sudah imam, berarti kurang sarakaat imam ini, nyata dah kurang. Ulun belum bajua, belum bajua lima aja. Kan kita itu kita lah sama aja. Kalau pang nang bakisah nih bujur babulang nih nang tabaik sambahyang sama aja lah kita nih. Sama aja, makanya ulun tuh di mana-mana doakan ulun juga. Ya sama aja. Ulun tuh perlu doa-doa dari terutama buhan pian berataan. Bapak lah, ibu-ibu lah. Nah, pian sampai tampulu takumpul ulun, nah doakan ulun di hati, mudahan yang mengikuti mik tu matinya beriman. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan kita berataan lah, malam mudah-mudahan berataan. Nah, di antara akhlak abah sidin, abah guru pulang lah. Di antara ulun ini banyak, malam ini kita banyak akhlak sidin aja lah. Banyak keramat sidin kan banyak aja sudah mungkin mendengar di lain lah. Nah, di lain. Ada nang rancak ulun kisahkan jua. Tadi kan abah tuh pamurahnya luar biasa. Babagi-bagi, babagi-bagi maksudnya. Cuman sidin, nah, sidin di balik pamurah sidin tuh pulang, sidin tuh orangnya sangat apa ya bahasa kita tuh lah. Nah, ulun bahasakan ada bahasanya. Sangat disiplin, sangat hati-hati, apa yo, pokoknya banda tuh kada mau tabuang. Nah, apa bahasa kitanya? Kada mau banar sih, nang mubazir tuh kada mau, nang tabuang tuh kada mau. Jadi pernah di Cempaka kejadian. Kejadian di Cempaka kan sini kan ada bola kalau di situ jua rumah ka Cempaka. Nah, waktu begawian di situ, sidin manyuruh kawan kita jua dulu lah. Nang kisah kawan kita jua dulu lah. Jadi jar abah, nak, nak ya, tu nah anu ja, duit tu ipii ja sidin. Jadi bubuhannya ini melihat waktu itu Ka Salim, Munidi, ada kita kan sore tulak, tulak kan batang hari, nang kaji nang itu besokan situ dulu. Batang hari kita tulakan, anu, ipii anu duit sih. Bubuhannya ini kan melihat di sini mana duit, kada ada duit. Tu paku tu nang bahambur tu aja sidin. Tu duit mana aja sidin. Paku sabilah dua bilah tu nah. Nang bakas tukang bagawi gugur kan. Disuruh sidin ipii. Jangan tabuang. Pamalar kah sidin? Kada. Sidin mah babagi-bagi lah. Akhlak sidin. Kita ni mana tabalik nih. Mun urang nih. Di rumah nasi babasian. Sayur basi sawat. Di kita urang nih. Jangan lah, jangan. Mudahan jangan kaya itu kita. Jangan, jangan sampai nang tabuang. Kaya ibarat batutukar itu nang saapa kita parlu. Ya lah. Tahu aja nih kita misalnya kan berdua aja di rumah, wadai itu ya misalnya kan dua buting saurang di suka tuh cukup aja, manukar 10. Siapa nang mamakan? Mambariakan kada hakun. Kada mau. Ya kan, amun handak jua mengeluarkan duit nih kan, 1000 sebetulnya 10.000 ya kalo. Handak jua nih, kalau pang misalnya kada nyaman duit ini kurang pada 10.000 kata lah belanja. Gatal kantong, keluarkan 10.000, ambil ampat, anam urang. Jakanya ada nang tukar 10. Handak di rumah makan ampat, anam kasih. Membari urang kada. Jangan sampai kaya itu. Abah kada kaya itu. Sidin abah guru kada kaya itu. Hati-hati pada sidin. Nang sidin pernah bakisah tu nang apa ya? Ada deh. Semangka. Semangka tu jar sidin nang kulitnya tuh. Nang kulitnya, nang putihnya. Kulit kan itu nyaman. Oh, kupas di sini, kupacok. Buat ya. Ah, amun kita tabuang tuh malah. Udah amun kita kan tabuang kulitnya tuh. Buang aja sudah. Ada di pacok sih. Ya, kita kawa lah, kita barat, kita nang menuruti akhlak kaya sidin, barat. Cuma mudahan kawa. Ini kan nang nyaman-nyaman aja nih, nang ngalih-ngalihnya, nang sidin punya salawat nang berapa puluh ribu samalam, kada sanggup kira-kira. Nang nyaman-nyaman hari-hari kita tamui, kita rancak ketemu makanan, ya lah, ketemu benda-benda, baju pina betumpuk, bayangkan sapalih. Mun bibinian nah, jilbab banyak diisian. Daster pang. Hah? Nang mana nang kada tapakai tu nah? Ah, tapakai. Lihati tetangga kita, lihati keluarga kita, utamakan nang dekat dulu kita. Utamakan nang dekat lawan kita. Dekat baik secara kekeluargaan ataupun secara tempat tinggal. Bariakan. Napakah, napakah? Nah, mudahan kita kawa menuruti. Nah, di antara akhlak sidin pulang, sidin sangat taat kepada orang tua. Nah, ini mudahan kita kawa. Apalagi di zaman wayah ini. Ini kakanakan, kakanakan, anak anum-anum lah, anak-anak kita nang anum-anum lah, tolong lah. Kuitan, kuitan, kuitan. Kita kan wayah ini, ampun maaf, banyak lebih taat lawan handphone. Nah, taat lawan handphone itu lawan kuitan. Buktinya kuitan menyuruh apa lagi main game aja. Main game. Satumat lagi, satumat lagi ya. Satumat, satumat kakanakan lain satumat kita. Ada sajam satumatnya. Sudah main game tuh, bilanya kuitan manyuruh sudah lapas, nangapa kah, nangapa kah. Jadi kisah Abah Guru ini kan, ya rancak jua ulun kisahkan. Mungkin di dalam ini beberapa ulun kisahkan kada ada mungkin lagi sana. Kalau ada mau nyadek kan mungkin mau aja sini kan. Jadi nang kada ada supaya kada sama. Abah itu kan, Guru Sakumpul tuh sidin tuh cinta banar terhadap Hadramaut, handak banar terhadap ulama-ulama Hadramaut. Handak banar sidin tuh berziarah ke Hadramaut. Nah, pernah sidin sudah, guru lah, nang kisah sidin sudah siap handak berziarah. Inya Guru Dayat lah masih ya. Mulai 9 berapa berarti? 92 sudah di Sakumpul sidin. Sampai Abah Guru apa sampai begini. Jadi di Sakumpul jua belakang rigol dia rumah sidin. Aturannya apa Guru Dayat, aturannya meja manakib ini kada ulun dengar. Salah undangan. Ini Guru Maimun ini tanggung jawabnya kada tahu. Ini Guru Dayat salah undangan. Tadi dulu ulun 94, ini 92. Mohon maaf, Guru. Ayo, Guru. Ampun maaf nih, salah adat aja pang sebujurannya kan adat tatuha. Cuman ayo aja lah. Sudah tahu mulai. Jadi sidin handak banar ziarah ka Hadramaut. Sudah siap, Pak ai, Bu ai. Sudah siap. Tinggal berangkat aja lagi. Nang di sana sudah dihubungi, sudah penginapan, apa segalanya siap sudah. Pakaian sudah siap segala macam, tiket. Intinya tinggal berangkat. Handak barangkat, rupanya tapikir nang pangajian, mama sidin nih. Tapi lalu taucap, ikam tinggalakan lah, nak. Urang handak mangaji datangan. Saya kaya itu aja, kada malarang tulak, kada taucap kaya itu aja. Ikam tinggalakan lah, nak, urang mangaji datang. Langsung situ sidin baguru, batalakan kita kada jadi berangkat. Mama bersuara. Aneh. Kayapa nih? Amun kita, mudahan ya kita nih, kadang tuh kan, mun ulun mah marasa jauh banar nang lawan kuitan nih. Jauh banar. Sidin itu kan, kita kan tahu rumah sidin lawan kubah, lawan langgar tuh sama jauhnya. Nang buhan pian suah ka Sakumpul ya. Nah, bujuran kan pian suah ka Sakumpul. Rumah sidin tuh lawan kubah sama jauhnya kira-kira? Hah? Setengah pal ada lah? Hah? Bu? Setengah pal ada lah rumah Abah Guru tuh lawan kubah? Eh, lawan langgar. Berapa meter kira-kira? Hah? Ya, beberapa langkah lah ya lah. Ulun kada suah jua pang mencoba nang bajalan, kada suah, punya beberapa langkah. Sebelum, tiap kali sidin tuh sebelum ka langgar sidin bapadah mama sidin. Mak, ulun handak ka langgar. Bulik dari langgar, bulik pengajian ini nang pertama kali ditamui mama sidin. Kan kayapa lawan kuitan gitu. Wajar amun Allah maangkat derajat sidin, wajar. Kalau Allah memberi keramat lawan sidin, wajar. Jadi amun kita ada kisah keramat hidup sidin tuh, nah, perjalanan hidup sidin nih keramat sudah. Iyalah. Makanya tadi nah, ada lah urang nang kaya itu. Cari aja biar ada lah nang handak nang satumat bajalan bapadah lawan mama. Bulik bapadah. Sampai kita bikin kawan kita aja dulu lah. Nang saksinya buhannya di Cempaka, nah, buhannya nyiapa, sidin di Cempaka, handak makan, nah, tuh ada tamu. Wajah ada tamu kan, nah, makanan sudah disiapakan makanan. Siap handak makan, sidin manalipon ka rumah. Assalamualaikum, manalipon mama sidin. Mak, ulun handak makan, nang ulun ni, nang di hadapan ulun ni, ini nang tagal ulun makan. Minta izin lawan kuitan, handak makan minta izin lawan mama. Ayo ya, kada karamat lah itu. Karamat itu, karamat luar biasa itu, handak makan aja padahal kuitan. Manalipon urang kuitan. Maka kita kan ridha Allah biridhal walidain. Ridha Allah di ridha kedua orang tua. Amun orang tua ini ridha, senang hatinya, ridha Allah kita dapatkan. Mudahan ai kita nih. Mudahan amun kita talanjur kuitan sudah meninggal, kita ziarahi, kita tahlilakan. Nah, untung kita nih kan. Makanya biarlah jangan umpatan tuh urang madahakan kada bulih bahaul. Kada bulih maampat puluh, kada bulih batahlil, jangan umpatan. Itu kesempatan kedua kita nang bakti lawan kuitan. Kita nih misalnya, dan ulun udah memang tabaca di kitab. Kita nang waktu hidup nih jangan misalnya kan kada patuh lawan kuitan, kayapa kita nang bakti kada meninggal. Sering-sering ziarah, sering-sering bahagia, sering-sering mendoakan. Nah, kita nih alhamdulillah guru-guru kita melajari kaya itu, melajari nang bahaulan, nah, nang batahlilan, nang kada waktu haul kita batahlilan, kita arwahi kuitan. Dan nang pina hari Jumat kita ziarahi. Kalau pang kena pian ada urang nang datang di manakah pulang mamadahi, nang kaya itu ni Nabi kada magawi jar. Nabi tu, sidin Nabi, kuitan sidin sudah luar biasa, pasti masuk surga. Kita kan kada tahu. Iyalah. Makanya kita perlu bahadiah. Mahadiahi kuitan, hari ini kaya malam ini. Nah, kita berdua baca doa arwah kita kirim ini datu kita. Tadi kan kita baca Fatihah ya, kita kirimin pada kuitan kita, kai kita, datu kita. Halo. Itu kesempatan kedua istilah ulun, itu bahasa ulun, malah istilah ulun kita handak bakti lawan kuitan kita. Nah, kita nang kaya abah guru tadi bilang ampun maaf dah. Nah, karamat gitu. Nah, apalagi nah karamat sidin. Manuntut ilmu, nah, waktu sidin manuntut ilmu. Dia rancak jua kisahan. Ini kan biasa nang anum-anumnya di sini ada pesantren jua kan, Guru? Ada pesantren lah. Inggih, inggih. Amun di masjid ni pang ada anu jua, Guru lah, belajaran jua lah. Inggih. Jadi abah guru waktu itu kan waktu sekolah Darussalam. Sidin Pimpinan Darussalam waktu itu Tuan Guru Sya'rani Arif. Tahu jua Tuan Guru Anang Sya'rani. Sidin ini kan alimnya luar biasa. Ahli tafsir, ahli hadis. Bahkan kalau jar Abah Guru ahli tarekat. Ya. Abah Guru handak mengaji nang khusus lawan sidin, belajar hadis. Datanglah mendatangi ke rumah guru, bepadah. Jar Guru Sya'rani, aku aja bisi waktu. Sidin kan pimpinan Darussalam, besokan Darussalam. Kamarian sidin ya kadang diundang orang. Guru besar, karena guru besar kan sibuk. Imbah anu sidin mau ke pahumaan, nanti pahumaan kan. Intinya kada ada waktu sidin. Tapi Abah Guru ini tekad kuat. Kayak apa? Handak rugi kita ada orang alim bila kita kada sempat mengambil ilmunya. Itu di antara akhlak sidin. Nah, kita ini kan pelajaran juga kita nih apa? Sangat rugi bila di kita tuh ada orang berilmu, lulusan pesantren, apakah kita kada sempat mengambil ilmunya? Kita harus sempat mengambil ilmunya, harus sempat belajar di situ. Kerugian besar bila kita kada sempat. Tetap Abah Guru bepadah handak mengaji tu pang, handak belajar tu pang. Lalu jar Guru Sya'rani, sidin maras kan, dan melihat jua tekad kekanakan ini kan luar biasa nih. Kada ada urang nang kaya ini, nang bujur-bujur handak. Di sini mereka nak belajar jua. Ikam iringi aku, bulik sekolah datangi aku, iringi ke mana aku. Bila aku waktu kosong, kita baca kitab. Kitabnya gin batambah kitab paguruan jua, jadi kada kawa kitabnya kan, kitab hadis. Jadi Abah Guru Sakumpul bulik Darussalam, kawa ada Guru Sya'rani. Mairingi ka mana sidin. Kadang sidin ka pahumaan, iringi ka pahumaan. Kadang sidin ka saruan, iringi ka saruan, iringi tarus tu pang. Bila ada waktu istirahat, baca kitab, baca. Nang kaya itu digawi sidin. Kawa sidin rutin nang kaya itu nah. Kada karaman lah. Amun kita kan, misalnya pangajian, saminggu sakali misalnya di masjid nih, itu gin baru kita datang manu kada ya. Jadi tasarah kita nah hadir lawan kada, amun gurunya wajib hadir. Kada boleh gurunya kada datang, kalau ada guru, gurunya kada datang, gurunya kita sambati. Kita amun kita gurunya kada hadir. Boleh tabalik. Ada di sekolahan kan muridnya kada boleh kada hadir. Ada kita nih mana majelis ya lah. Imbah, no, di sini kada pang lah. Lo yakin kan di sini kada. Di lain, lebih jauh di mana lah? Gurunya wajib hadir. Cuma jamaahnya kada wajib, boleh aja jamaahnya kada hadir. Jangan kita lah, ulun yakin di sini kada lah. Nah, kalau nang kaya sidin tadi, nah, kawa lah kita. Nang mairingi pokoknya paguruan ke mana aja. Sampat sabaris, apa, sabaris, sampat sahalaman-sahalaman, penting ambil ilmunya. Kita nih lah. Jangan sampai kita, jangan sampai bila ada orang alim di daerah kita, ini kan Guru Maimun ya urusan pesantren lah. Jangan sampai kita kada sempat mengambil ilmunya barang alim apa. Kita ini kan anu, ada orang nang beduit ya, jangan sampai kita kada dapat babagian sidin. Jangan. Kayak apa tuh ya, ya wajar lah kita manusia ya lah. Pak Haji anu bagi zakat, jangan sampai kita kada dapat. Sekali lah, guru anu juga bagi ilmu di situ. Ya, mudah-mudahan ya. Aturannya kita ini kan ini dahulu ya lah. Kenapa? Karena ilmu ini, nah, ini bekal gitu. Abah Guru ini kan kenapa sidin besar? Kenapa sidin derajatnya diangkat oleh Allah? Pertama kan karena ilmu. Ilmu ini modal gasan beramal. Imbah beilmu diamalakan sidin. Imbah diamalakan sidin, istiqomah lalu muncul karomah. Man alima, man amila bima alima, warasahullah ilma ma lam ya'lam. Siapa maamalakan nang sudah inya katahui, inya suah belajar diamalakannya, Allah akan mewarisakan ilmu nang kada suah inya lagi belajar. Dia bilang ilmu laduni. Lalu kena terus dia diberi Allah karomah. Cuman pulang baamal ini ada jua katuju baamal, belajarnya kada suah. Jangan jua. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Yang mana di kitab Kitab Zubat kan ternyata dulu lah. Kitab Zubat. Setiap orang nang baamal tanpa ilmu baamal, amalnya kada diterima. Kalau kelebihan lah. Ini kisah, kalau kisahnya, ampun ini kan ngarannya kan ulun bakisah aja, adalah kita baca manakib, baca kisah Abah Guru, ini baru kisah hikmah. Nah, ya. Ulun bakisah lah. Ini parak habis kan waktunya. Ini siapa kira waktunya, Guru? Eh, belum lah. Ini bakisah pulang, saya bilang jangan dulu lah. Ini kisah urang baamal kada belajar. Kisah, judul kisahnya. Ini kada sesuahan ka masjid. Nah, ini suah jua urang kisahkan di lain itu, jadi mun suah mendangar berarti pas tatamu lawan lain. Kada sesuahan urang Pahuluan. Ini buhan pian ada lah nang buhan juriat Pahuluan? Jadi ya begitu urang Pahuluan. Jadi kita kisahkan lah nang jadi anunya kayak mau lainnya saya kurang kita Pahuluan kita kan. Pahuluan kita karena udah urang Barabai. Ya kan urang Barabai aja sudah nama. Urang Barabai. Maghrib pas kadada urang azan di masjid, lalu azan lainnya kan, maka suara harat, patuh mangaruki. Nah, boleh kita kan rame mangarukian, patuh mangaruki, suara harat, azan lain, aku lagu, Allahu Akbar, ini lagu tuh bang, kalau ini handak melakukan ada suara ada harat, kada sama kenangan. Ini dasar harat suara, soalnya apa ngarannya? Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. As-salatu khairum minan naum. Maghrib. Aku tahu lah as-salatu khairum minan naum kan. Mana ada suara? Ini dia ya. Iba cuma jangan tuha, jangan abut. Syukurinya mau orang tuha kan bijaksana. Syukurinya mau azan. Tadi kan kita lawas menghadangi, tambah bujur bilalnya kada kawa turun. Nyangkanya kada diija, ada nang azan di anu nih. Jadi jangan disambati. Nah, nang tuha membijaki. Nah, singkat kisah sambayangan. Nah, berkat ada nang tuha. Nah, ini makanya perlu ada nang tuha. Mun anum nih kan kada kawa melihat pina aneh, abut aja. Bapak kayak apa? Anu, Pak Haji jangan, imam tuh. Itu urusannya aku aja sih. Aku aja nang mandiri. Tuntung sambahyangan, sambahyang maghrib tuntung bawirid, dipandiri oleh Pak Haji. Anu jar. Ikam tadi jar azan kan? Bagus banar gitu jar. Oh, sini puji dulu ya lah. Lagunya bagus, ini bagus ya. Cuma ada mana asa janggal di sini kan? Sudah dipuji sidin. Anu aja biasanya urang sini kada baca as-salatu khairum minan naum maghrib. Ini di mana itu? Oh, ulun belajar di Martapura aja. Mana di Martapura deh, Pak Haji. Kan kita di Pahuluan tuh menang Martapura kan urang alim Martapura ini, ulun belajar di Martapura, Pak Haji, jarang as-salatu khairum minan naum tuh. Ya aja sih. Pabila ikam belajar aja? Pada siapa? Pak Haji ini bingung, pada guru siapa belajar nih kan mengambil ijazah as-salatu khairum minan naum. Ulun di Martapura yang mendengar belajar. Pabila aja sidin. Kayaknya apa aja aja. Dia tahu aja, anu nih, ulun ini kan membawa anu nih. Subuh kita kan berangkat membawa sayur. Banyak kan kita bakabun beda-beda. Subuh berangkat membawa sayur. Subuh lewat Martapura. Nah, di Martapura tuh kan mana kalau urang azan. As-salatu khairum minan naum. Jangan subuh, subuh wajar aja. Lewat ulun Masjid Al-Karamah artinya. Ini Bilal Masjid Al-Karamah nang kayaknya azan nih kan apa aja aja. Ampun ikam tuh bujur aja sih. Masalahnya sabuting kada baguru ilmu, ilmu dadangaran. Subuh di Masjid Al-Karamah, di Masjid Al-Karamah tuh kan mana Bilal as-salatu khairum minan naum. Bapak belajar di Martapura aja. Baguru di Martapura, ilmu sambil dadangaran. Makanya kita ini jangan, nah, dan kita janganlah, kada kawa kalau kita handak baamal, baibadah itu harus belajar baistilah. Kada kawa kita melihat. Ingin melihat aja kada kawa. Atau kita melihat urang mau. Urang ini kan alim, babulang. Alim lah kan? Yang babulang kan bisa aja kada alim kayak ulun nih kan, sakali babulang aja. Ini nang dasar alim, biar kada babulang kan. Sambahyang kan. Ngarep umpatan, ini disuruh kuitan ka masjid tuh, hai, umpati urang. Tulak ka masjid. Nah, kaya apa? urang ini. Nah, nya kan kuitannya kan bisa jua melajari sambahyang kan. Nah, kaya apa sambahyang tu kan? Nah, kaya apa urang ini? Lihati di sebelah kanan. Di sebelah kanannya ada urang alim. Salah sambahyang, Allah Akbar, Allah, sambahyang ini. Nah, ini mah roti aja. Ujar urang kan kaya itu sambahyangnya. Melihat belajar. Nah, kaya itu, Pak Haji si anu tuh kaya itu aja sambahyang. Ilmu melihat. Sakalinya Pak Haji ini kenapa kaya itu? Ditakuni urang ai, Pak Haji, pian bujur kah sambahyang tadi nang kaya ini? Ini sih kenapa? Aku bebisul sih di katiak. Ada marga masih jenang. Kada kawa beberapa kali ini kan aja. Ada ini. Ada bisul di sini, di sini. Kita menuruti salah, sidin bujur haja lah itu. Kenapa? Karena ada penyakit. Kita menuruti salah karena kita sehat. Itulah perlunya kita mengaji, kita belajar, hadir di majelis taklim. Nah, makanya abah itu kan sangat, dan abah dulu itu sangat sayang banar kepada para penuntut ilmu. Sayang banar. Jadi kita-kita nih, Pak lah, Bu lah, barataan, amun handak, handak kah disayangi oleh Abah Guru Sakumpul? Handak lah? Handak. Amun handak disayangi sidin, rajin-rajin menuntut ilmu. Bila ada majelis hadir, sidin rancak ada majelis ilmu pengajian hadiri di sini. Apa nang ulun tu ada mencatat tu kada ingat tanggal berapa tu nang. Mana-manakah majelis nang bila asal bujur aja Ahlussunnah wal Jamaah di sini hadiri. Nah, mun kita handak disayangi sidin. Sayang sidin kepada para penuntut ilmu. Makanya sidin kan urang datang sampai sidin kada kawa bangun, berabah aja tuh lagi sidin kan ditilam. Tatap sidin memberi pengajian. Saking sayangnya sidin lawan urang nang hadir itu, kada digaji kada sidin. Kita kan mengaji di Sakumpul tuh bayar kada, celengan kada ada jua, sumbangan gasan guru kada ada, gratis ja. Itu sidin saking sayangnya sidin. Sudahnya sidin kena malam mendoakan, bawirid, aku di sini wiridan amalan. Sidin nang sudah penyakit tuh kan tetap aja sidin bawirid tahajud, pahalanya kada gasan saurangan sidin, gasan buhan ikam barataan. Nah, bila kita nih kawa manggawi nang dikatujui sidin tuh, dikatujui sidin kita. Bila kita manggawi nang disayangi sidin, disayangi sidin lah kita. Jadi kalau bang kita nih kan mari mencintai Abah Guru Sakumpul. Lalu kita balik, mari supaya kita dicintai sidin. Nah, kaya apa? Kaya apa supaya kita dicintai sidin? Kita gawi nang dikatujui sidin. Menuntut ilmu, membaca salawat. Lawan tadi selalu berbaik sangka kepada orang lain. Nah, jangan juga tadi mulai terus sembahyang begini ya kalau bah aja batal ada nang itu di kitab sembahyangnya. Mentang-mentang mengaji kan? Wah, sudah mengaji baca di kitab. Kan ada di kitab makanya aja salah. Kada tentu juga salah tadi, husnuzan aja kalau beda sidin babisul tadi kan. Husnuzan aja kita, kaya apa kah urang, mungkin urang ada bisi alasannya. Jawab sidin rancak Abah Guru bahari malajari. Mungkin urang ada bisi alasannya. Amunnya kita belajar lawan guru ada madahkan ini gawian ini salah di guru kada boleh, itu untuk kita. Bila urang lain manggawi nang dipadahkan guru kita salah ni barangkali urang itu kan ada ujur. Iyalah, kita kada tahu ujur masing-masing manusia ni kan. Kada tahu kan kita. Kada sama. Buat kita ini yang wajib, buat orang lain barangkali ya, karenanya ada ujur. Kada kawa kita. Apalagi yuk? Sudah lewat 10. Hah? Kamalaman kita buhan pian nih. Inya pian nah, amun kita bakisahan kisah Abah Guru Sakumpul nih. Saban malam dah kita dudukan kita kada badulakan. Ulun yakin nah. Inya rami pian kisahan sidin nih. Ulun tuh takumpulan kawan nih bakisahan, bakisahan. Banyak lagi kisah sidin nih. Rami. Dan sidin menang sidin kan humor sudahnya kan sidin. Panyayangan sudahnya. Macam-macam kan? Dan sidin, nah, tadi ulun sayang banar ya Allah. Sayang sidin itu berpengaruh kaina. Itu cinta sidin itu berpengaruh, akan memberi syafaat kepada kita. Akan memberi syafaat kepada kita. Apalagi kita ini kan percaya, yakin sidin seorang Qutbul Ghaus, seorang wali nang sangat tinggi, nang paling tinggi, nang bahkan urang tuh 200 tahun sekali hanyar ada urang kaya sidin. Kita kada tahu lagi pang urang kaya sidin. Dan ada jua belum tentu adanya di sini. Saking tingginya kedudukan sidin, makam sidin. Nah, orang-orang wali itu ini ke umat aja perhatiannya. Nah, itu. Ke umat aja. Begitu kita aja. Nang bilanya ada umat Islam tuh duka cita, dapat musibah, sidin sakit pada kita merasakan. Karena segala, kalau kita tuh kan meyakini bala musibah tuh yang pertama menahannya tuh para wali dulu. Nabi-nabi turun disaring, wali-wali itu menyaring bala musibah. Hanyar ka kita. Jadi nanti kita ini nang cakap nang bahasa tuh ininya aja kita terima tuh. Sudah, misalnya maksudnya. Saring, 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 gugur kan, dapat kita, dapat macam-macam, ada nang hilang hayam, nah, ya kalau ada nang mendapat hayam, bala jua itu. Nah, apa lah? Kada halal. Bala akhirat. Nang hilang tadi bala dunia. Ada macam-macam aja kita nih. Jadi kita ingatakan itu, mun kita ingatakan itu, insya Allah kita tanyaman. Kita dapat musibah yang ingatakan, aku berusaha kumpul barang pada kita, barang. Nang sidin nang cuci darah. Nah, cuci darah 2 hari sakali, itu cairan tuh kada mau keluar. Sidin tuh. Makanya sidin bangkak kan. Cairan di awak nang kada mau bakamih, kada mau keluar. Di sini nang ikam tahu rasanya, rasakan kada kawa bakamih, anu, manahani kamih di sini. Nah, itu. Manahani kamih kita sapa, sajam 2 jam lah ya rasanya. Seperantan nyawa lah. Bayangkan sidin 2 hari. Keluarnya kan di situ kalau disedot kan pulang kan sedot. Tapi tatap sidin nang muhanya senyum, menghibur gitu kan. Luar biasa. Kadada anu kita. Nah, ini ulun ini kan kada bakisah nang ajaib-ajaib. Ya Allah, kisah pelajaran hidup sidin aja deh. Itu aja ajaib sudah. Karamat sudah. Makanya ulun ada pun nang lebih ajaib daripada itu lagi, Guru Maimunah. Napa nah? Nang kita ni tahu lagi kisahnya. Kada percaya mun sidin wali, perasaan ajaib banar. Bila urang tuh kada percaya sidin wali, asa ajaib banar perasaan urang. Ada lah manusia nang kaya sidin tuh, kada. Akhlaknya, adabnya, menuntut ilmunya, ibadahnya, macam-macam. Ya, mudah-mudahan lah kita malam hari ini dengan berkah kita takumpul di sini, kita bakisahan tentang sidin, Allah menumbuhkan di hati kita cinta lawan sidin, taganang lawan sidin. Ini buhan pian bertanya taganang lawan sidin lah. Taganang lah ketika menyenangkan sidin, mengisahkan sidin. Ketika taganang tuh kontak pian, Pak ai, Bu ai. Itu kontak, takoneksi. Karena sidin sudah di alam rohani. Takoneksi itu antara pian lawan sidin, inggan taganang aja. Itu sudah kontak, sudah dapat setrum tuh, madat tuh sudah dapat. Cuman kadang kita kada langsung merasa efeknya. Tapi kada nang padas, kada nang kaya lombok langsung padas. Esok kaina, dan itu akan terasa ke anak cucu pian. Cinta kepada wali Allah ini akan mengalir ke anak cucu pian. Insya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Mudahan dengan berkah kita berkumpul di sini, dengan berkah kita membaca manaqib sidin, mengisahkan tentang sidin, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulakan kita lawan sidin di dunia dan di akhirat. Di dunia takumpul rohani kita tarus. Mudahan pian barataan nah, tamimpi badapat sidin, tamimpi baragapan lawan sidin. Mudah-mudahan jua pian dibukakan nang yaqzatan kena badapat sidin nang kada lewat mimpi lagi. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudahan kena di akhirat kita pulang takumpul lawan sidin, ikut rombongan sidin, mendapat syafaat sidin. Itu aja lah, ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Ulun salah pandir dan segala macam nang ulah pian tersinggung. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal pian barataan. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kita barataan. على هذه النية وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح بحضرة النبي وآل بيته الكرام. الفاتحة.